el sumecheklii e omkar er tia el kerruul, tia el economy er kid. Me ng, I want to share this, Salvador, le ng a ta er a lessons el domes er ngii e ng kired el subii er a bebil er a beluu, especially meklou el beluu. A ua lak el ta uldasu er a uaseng ngera el steps a bo mtake. Me ng betok a udoud er a ikrel Belau, e betok a rechad er ngii, e ng di kede dirrek el mes a different el strategy me a lechub e ng opinion el uase kired el mekerang. E sei a bai koteketii, ng bai mekmeudii a ikel role el kirel mekedmokl, me a lechub e ng mekmeudii a ikel mo uchul e tia el problem a de solve er ngii. Me ng ak ta er a kired el mo chelellakl e kora melechesuar el uase kid a dirrek el ngar er ngii a ngeltengeted sel de mekekerei el beluu. Mekesai a rechad er ngii, e kora di kauchad e kaukerreu, le ng sebeched el kakull e oba chimo el tekoi e olsiuekl aika kid el oberaod el chelebengeled. E sei kid a rechad er a media er a ikrel Belau a dirrek el notice er ngii el uase kemiu a rechad er Belau, ngera me kom kmal mereched el kudmokl a ikel bebil er a tekoi el it takes forever me a lechub e ng kmal meringel er aika el beluu er a ikrel Belau. Di ng diak a ngodech el omesodel er kid. Kede di uaseng kede mekekerei el beluu, kede mekesai, kede medengei ngelsengesed, me a diak el sebeched, me kede kuk mo er a ikel sebeched el meruul. E a ikel sebeched el meruul a ikel common sense, me a ikel free, me a ikel preventive measures el kudmokl. Me ng I thought e ng kmal mle ungil a meeting er kemam me a re governors me a re speakers, e dirrek el before elii e ng mla er ngii a meeting er kemam me a rechad er a Olbiil, dirrek el uaisei. Daitai kede kakngodech a uldasu, ng di kede mo rutechii sel chiuesel a urered el uase a chad me a chad a remuul a ngerechelel. Me ng ak dirrek el mo kmu ikang le ng bebil er a taem e ng ngar er ngii a kmal soad el mereched el ko di debo er ngii. E kired, ng di ng klou a ultutelel a lengar er ngii a understanding er a role me a responsibility er a ta me a tang er kid. Le tia el beluu a diak el beluu er a Kiosanto el di ta el president me a Minister of Finance a uase let there be light, el bo light. Ng kirel ngar er ngii a process er a omeruul llach, kirel ngar er ngii a process er a public hearing, kirel ngar er ngii a process er a obis er a president el kuk mo review ikel pass el llach. Me ng di mekesai el beluu er a beluulechad e Kambes a modengei el uase ng di eou er a chimong te teim el chad e ng mo tekoi. Di kid a ngar er a democracy government me ng e diak a full resources, me ng kede dirrek el kmal ultuil er a resechelid er a Merikel, me a Siabal, me a Taiwan, me a Australia, me a re private sector el olengeseu er kid er tiei me tiei. E kede mekekokid, ng di kede mermang er sel ungil a rengud er ngii el situation. E dirkak a chimo el COVID el mei er a beluu er a Belau. Me ng ngar er ngii a soak el dulii, e kmla dulii, el uase better to be slow and get there than not to get there at all. E dirrek el better to be slow and get there smartly than to rush e end up e kede kuk mo correct a betok el decision er kid el de make el omeklemalt a mle chebiruk el tekoi el de kildmokl. Me ng with this, e bsa techall a Minister Roberts, er a tekoi er a health me ng kuk lebeskid a update report er a tekoi. Mesaul e President, te kmal ungil tutau me a chad er a Belau el rokui. Ungil tutau me a chad er a media, Salvador. Di quick update, tia el tonari er kid er a Guam er a elii a mla er ngii a lmuut el additional case er tir, me a up to 135 with five deaths. Over 50 a mla recover. Saipan a had additional two cases, me ng they're up to 13, e there remain two deaths. Me ng sel domes e ng dirk ngar er ngii a lingering cases er a ikal beluu. Worldwide, e ng dirk omes er a trend el mera el bedul bab. Kede melemolem el meruul a ikel ngerecheled, e mengedmokl er kid. Progress er a teletelel a ureor er a beluu e Sadoi, se kid el ustad er ngii er a elii, mle start a random testing er a elii. Me ng ulemuchel se kid el ureor, e ketengel, me ng everything is done step by step, trying to do it right. Me ng ngar er ngii ngike kid el expert el ngar tiang, tirke el lab technicians me a toktang, te mle ngilai a sample er a 31 el chad. E ng dimlak el mereched er a ureor. It took all day, te me kekokterir, make sure they're doing it the right way. E merekong e mle start el meruul a test er a kesus. Sel run er a test, it takes about 3 to 4 hours. Me ng ua el blo el merek er a kesus, ng di chelecha el tutau, e te sorir el lmuut el confirm before they come out with the result. Ng ketengel, so they want to do everything right. At the same time, a loruul er ngii a uchul me ng dirrek el kuk kot el ketia ureor, te set up er a system el mo er ngii a way te, a dibus a ngike el expert er ngii a dirrek el di sebechir el monitor er a system. Te set up a CCTV, me ng tirke el ngar er a CDC er a Taiwan a sebechir el omes, e dirrek el advice er a rechad el meruul er a test. Sei kid a kot el tela ureor kede meruul er ngii, e omechob er ngii, me ng, you know, it's gonna be for the long term. Me ng chelecha el tutau e te mle advice er ngii me kom kmal di relax, like, lmuut el di rerun er a osisiu el sample, di omes a, me ng ua ngerang a teletelel a measurement er a mesil. E kid a klou el rengud er tirke el bla el test er tir a, kede medengei me tirkang a healthy individuals, ng di tirke el ngar er a front lines, a random testing a di test el mo ngar er ngii a silent carrier a kid el group of people. Me ng ngar er ngii sel kuk second batch er a rechad el dirrek el bo el test er tir, ng di te rokir tirke el mo merek, e mes a ikel kuk a teletelel, e merekong e rokui e continue. Me ng sei kid er chelechang a anticipate e kede rullii in the next 2 weeks. E hopefully, e lsekum ng diak a smecher, e ng kora mo klou el rengud el uasei maybe kede safe. Ng di at the same time, a dirrek el ungil news, a ikel klekedall el Merikel a kuk omeskid, ua el kora mle meoud, ng di tia kid a tekoi a tir ngar tiang e tekoi er a tutau el uasei ng ngmasech er a skoki er a Guam el mei. A beches el dirrek el mesil ikel dedu ng close PCR. El beches el dirrek el mle invent er a Merikel, el sebechel el otobedii a kuk di individual test within 15 minutes. Ng ungil, mo er ngii a combination er kid er a ikel sel mass testing, me a ikel kuk di individual testing. E merekong e kede kmal ungil a rengud er ngii a, e dirkak el bo er ngii a smecher, e kid a mo kldmokl er a ikang, me ng the more system we have, the better we should feel. Sei kid a klou a ultutelel. Chelechang e tirke el kuk bo kuchais a teletelel a ikel, you know, quarantine measures, ng ngar er ngii a ikakid el plan me a rokui el mla mo kldmokl. Di chelecha tia kid a kirek el smodii el mo ungil e ng Friday, el Friday ng ngar er ngii sel charter flight el ngar er a Taiwan el mei. E Sado e sei mle kirel di oltak a klekedall, e oltak er tirke el, e mei, e melai er tirke el technicians, tirke el experts el return home. Engdi ng ngar er ngii tirke el smecher er kid el ngar er a Taiwan, tirke el mla ukeruul el kmal meketeketang el ngar sei, e kmal di olengit el mer mei. Me ng ak medengei ng ngar er ngii a klou kora sebekreng er a beluu el uasei tirka ngar er a temei, di ngar er ngii a rakt er sei, tia kid a uchul. Aki mla mengedecheduch el mo er a Shin Kong. Uasei a lsekum tirka kid el rokui el passengers me ngmasech sel skoki mei, they must get a test in Taiwan. And the test must be free of virus. E merekong e tir a board er a skoki e mei. Ng di tia kid a ki mle meet er a NEC er a elii, e tia kid a miltib el lmuut el dirrek el mekedmokl, smisichii sel ureor, at the same time, e ng test er a capability er kid. Te mei, e merekong e sel quarantine system set up in place kick in. Me tirke el me kmerd a di pick up er tir er a airport, e melemalt el mo er a ikel quarantine site. E ngar er a quarantine site, e merekong a ikel sel rokui el system a kick in, me a security me ng ngar er tir, a chad er a Red Cross a oungerachel el olab a kelir el mong, a chad er a hospital a nurse me a retoktang a monitor er tir. E merekong e te lmuut el retest er a sel, we're gonna put them in quarantine site about 3 days. E merekong e retest er tir, e merekong e still negative, e kede release er tir. Me ng ngar er ngii a ikakid el mla mekedmokl el plan el ikal agency el rokui a part er tia kid el quarantine measure. E ikakid a mo, in a way tia kede medengei el mo tirka el ngasech a skoki te safe, ng di ng ua el trial run e msa system er kid el mo ua ngera teletelel, me a kick in a mera el teletelel a ureor sel mo skoki, e kede kldmokl e everything should flow smoothly. Me ng sei kid a teletelel a ureor. el a lemei e ng diak el expect el mo er mei. A tekoi a mla mo er a singkong el subedeterir, diak a chad el mo mukai er tir, diak a family el mo mukai er tir, diak a kloklir el me kmeed. Aike el kloklir el rokui a di tir el olab el mo er a hotel, e a sel ngar er a quarantine site, dirrek el diak a rechad el mo holding er tir. Kede practice aike kid el rokui el teletelel tia el tekoi. Even though kede medengei el kmo tirka el chad a safe, ng di kede practice sei kid el teletelel, ng ua el kora practice run, el mo kede mekerang e rullii tia me ng safe. Me ng chelechang a lsekum ng tirke kid el ngar er a quarantine, a rechad er a beluu a sorir el mo holding er tir, e ng diak el sebechel. Lsekum ng ngar er ngii a kelir, ng chemelir, ng ngera el sorir el olab el mong, ng diak el sebechir el olab el mong. The only avenue el sebechir me a klalo a through Red Cross. A Red Cross tirke kid a olab a kelir el mong. Me a lsekum ng ngar er ngii a chemelir, ng bilir, ng ngerang klel kirir el olab el mong, e ng kirel el mo er a Red Cross, a Red Cross a mes, e make sure ng sebechel el mong, e di, e Red Cross a mo deliver personally. Until such time e tir a clear el tuobed er a quarantine site. Me ng anticipate e ke mei er a Friday, el kmal te mo er a quarantine site, e ikel Saturday, Sunday, and then Monday, e tir a start to do the testing, e one by one, e kede release er tir. A lsekum te remain free. Me sei kid a ua teletelel a ureor. Ng di soak a mo meklou er a rechad er a beluu el uasei tiang diak di, kuk di diak a uldesued e doruul er tiang. Kede mo dmokl er ngii e dirrek el omdasu el mo, a kot el klou a ultutelel a sel uasei kede sobecheklii a beluu, make sure ng diak a rakt el soiseb. Me ng di tirkang a dirrek el ungil practice el kirel a sel taem el bo dolai tirke el ngeleked el kuk me soiseb el ngar er a Guam me aika el outside. Ng osisiu el measure a bo doruul, me ng tia kid er chelechang a kuk teletael el ua derellii, ng kora practice el kirel sei kid, e mo kldmokl. Sei kid a teletelel e Salvador. E di kid a ktung a ngar er ngii a question e kom oker. Oi, me di de beketeklii sel point, tia diak el uchelel a opening up er a border. It's a special case, el mlo sebechel tia el skoki el mei, e melai er tirka kid el specialist el return el mo er a Taiwan, e dirrek el mle techellel el dongasech a bebil er a klekedall er tia el skoki e mei. Di kede medengei el uasei ng ngar er ngii a rengeleked el mla ngar er a ukeruul, e mla mo merek el ngar er a ukeruul, e dirrek el kmal metacherbeserir a lolemolem el di ngar er a Taiwan. Kede bai mereng a sulel a kabelment er a Taiwan me a Singkua Hospital a la permit er me ng ngar er ngii a skoki el tuobed e mo soiseb. Me ng sel ta er a point el dirrek el kmal soad el meketeklii a se tia kid a mo dry run, tia a mo test er sel aike el llechul a regulations el bla dekedmokl. El uasei a ta er a taem e bo de open er a border er kid, e ng kirel ngar er ngii a system in place el minimize a risk er a chimo el chad el kmerd er Belau. Me ng se Salvador a diak el kekerei el tekoi, a rebulis a mo er a airport e mengkar aike el obliil, a te arrest er a rechad el mo oldingel. Diak el matter a se ke bechil, ke ngelekel, ke chedal ngka el chad. It's really a lockdown el situation, diak el kebekakl me ng. Ng kirir tirke el chad el mas el understand, me a rechad er a beluu me te understand, me a rechad, kid el ngar er a Belau me kede mo understand el uasei tia kede mo altaut er sei kid el system. Engdi after tia kid el kuk special charter, e kede mo kuk omes a situation er a Guam. Me aika el bebil er a ruchei er a dollar a rengeleked el ngar er a Guam me a Saipan me a Merikel el mei. We're not opening up our border yet. I wanna make that clear. Tiang a di special case, e temed el kuk mo medengei el uasei, aike el bla de put in place, sebeched el otirakl e kudmokl. Ka mo ker a ngii di el ker el mo er a. Tutau President, Honorable Ministers. Ng di quick question er ngak el mo er a Doctor Robert, Minister, ng tela ildisir tirka kid el smecher me a re-escort er tir el mei? Te seven el se smecher plus escort, seven. Me a three el chad er a food zoo, tirke el construction el meruul er tia el Oceans er a gym, e tirke el mei el rokui, e te ng di osisiu a condition el mo er tir. Te mo er a quarantine at least, sei kid el 3 days, and through testing, and then they get out. Good morning. Minister Roberts, is there an aim to test everyone? At this time, not, because we don't have enough testing. But if a time comes that requires it, we will do it when there is available testing, but at this time, not. Sulang, Doctor Roberts, ng ngar er ngii sel ta er a preventive measure el mo lekoi er ngii el kmo sel mkora kluk me a omosngos e kom kmal mo kerekikl el menget a isngiu me a ngeriu. Tirka el mei e omolab a chemachel el mong a ikel olbau el bo lousbech, ng diak el dirrek el mekngit el mei er a rechad er a beluu. A lsekum kom allow er ngii me te ngar er a quarantine e ousbech. Uaisei. E ikakid er chelechang a betok el measures tirke el ngar er a ikakid el teams el mo take care er tirka el smecher a mla ngar er a training el kirel el mo mekerang el handle a ikel rokui el waste me a ikel rokui el telengtengil a tirka el, me ng they're protected e meruul. Of course, e kede advise er a rechad el mo diak molamech, ng di tiang a kede di medengei a delongeled, te obengkel a meringel tekoi. Ng di a lsekum te oltirakl a tekoi, e ng diak loruul er ngii. Ng di anyway, tirke el handlers are well protected and well trained to do it safely. Sulang Minister Roberts, a ua ikakid el waste. Aikang, kom olab el mo meluut er tia el dolul a ker er ngii er a hospital me a lechub e kom mo mengoit er tia el dump site er a Emdang? Ng ngar er ngii a bebil er a ikakid el waste el sebeched el meluul me ng mo meduch er a incinerator. Di ng ngar er ngii a bebil er a ikakid el PPE products el diak el safe a dolul er sel mesil, a ikakid a mo prepare e dmak. Mesulang, ka di mle ikakid a. Ng diak, a dirrek el ng ungil me ko ker, ng di a kot el uchul e ng dirkak a dodengei el uase tirka a melamech el rokui el ngar tia el. Oi, me ng di okerung, actually, kede mera el ungil me kede mo discourage er tir el uase maybe kuk mo ousbech er tia el taem el diak molamech e. Okay. My question is about the Palauans off island. Are the government checking on them? Are there reports of them testing for coronavirus? I mean, is the government checking up on them? What do they need because they cannot be sent home, cannot come home? Yes, in Guam, you know, the consulate office in Guam, they monitor our school kids and other Palauans there. So they see them and they make sure they have a place to stay and make sure they're well fed. As of now, you know, they're not requiring any testing, you know, unless they are sick, because Guam was low in tests. But eventually the testing will become more available, and then maybe we can request them to do testing before they come. And that would be our wish. But, you know, in the US, we also have some Palauans there who have been infected, and they have been, you know, diagnosed positive, at least two cases that we know of. But so far, you know, they are, you know, stable from the report we get. So, you know, there's definitely, you know, care for everybody out there. It's just that we feel bad that they're not coming home yet, but we have to make sure that every system in place is set up here, so we feel safe as a community before we allow people to come in. Kora ng mo diak a question, okay, Mister President, me. Me de mo kuk mo er a ta er a teletelel a ukeruul er a kerruul. El mo kulengit er a Minister Sadang me a lengar er ngii a update er ngii e beskid. E dirrek el Miss Josephine Ulechong a ngar tiang, me dirrek el bo lsebechel el mo update er kid a Ulengchong, komeng Ulechong. Ulechong er a belumam me a Ulemakingmal. Ia Ulengchong. Bo update er kid a kuk tia el tekoi er a unemployment, e. Minister Sadang. Okay. Saul e President, me a ungil tutau el eko er kau me tirka el chad er a media. Salvador, el chelecha el sils e kemam a mo finalize el sel recommendations er a uldurul a Budget Act, el mo sebecham el submit er ngii el mo er a Olbiil er a Kelulau er a Friday. A di ngar er a chelsel sei a ua ikeikid el uase tirke el unemployed el chad er Belau, a Sepin a ngar tiang me ng mo sebechel el ouchais el uase ng sebechir el mo melai a ngeso er a WIOA. A ngar er a chelsel sel recommendations a melemolem el kirel a tirke el chad er a ngodech el beluu el mla mo diak el oureor. Me a ua ikel bla desaod el uase ng a access er tir el mo melai a ngeso a mo mengai er a employer er tir. A udoud a mla mo er a employer er tir, e tir a one er a requirement a make sure e tir el employer er tir a rehire, me a lechub e te melemolem a employee er tirke kid el. Ongeru er a recommendations a uase a lsekum ng te melemolem el mo melai er tirke kid el chederir, e sel loan el bo lolai er ngii el no interest, e 6 months grace period, te mo nguu a 50% el break el mo, ua el grant el mo er tir, e sei kid el 50% a mo loan. Di requirement a uase ng kirir el hire er tirke el chederir el bak el mo oureor er a ikel kombalii el ngar er ngii. Sei kid a kora di kedeb el mo recommendations el mong, e of course, e kid a medengei el uase tiang a dirk mo er a Olbiil er a Kelulau, me a lebo te mo melai a ikel kuk sorir a chelsel. Ng di sei kid a uaia er kid e kede accommodate er a rechad er a ngodech el beluu el mla mo diak a urerir. E dirrek el ungil medengei el uase a ngerchelel a kabelment el omes er tir, e ng di tia kot el klou el ngerachel a ngar er a employer el tir a mle uchul e te ngar er a beluu er a Belau. Kede di try el olengeseu el mo er a ikel sebeched el help er a employer el maintain er tirka kid el chad. E dirrek el tirke el ngar er a mla cut a hours er tir, a dirrek el eligible el mo er sei, a lsekum te sebechir el rullii el mo 100%, e ng di sel 50% a bo le accommodate er ngii a, as a grant from the government. A uldasu a uase a sel bo el comply er a after a 6 months el make a report, e a kabelment a sebechel ngar er ngii a approve er ngii el uase, oi, ke mera el mle hire er tir, e mera el melemolem el hire er tir, ke eligible el mo er sei kid el subsidy er a kabelment a melatk el. Dirrek el di soad el ouchais a se tia el sel chimo er a program el kirel a subsidy er a PPUC, a dirrek el mo melemolem el mo er a siobai me a rechad el mla mo metacherbesil dirrek. Me sel kuk program er a tax me ng dirrek el mo melemolem el mo extended el mo er a both el siobai me a individual. Tirke kid e President, e soad el kora. Sulang e Minister, e. Again, a point el kmal soad el emphasize er ngii, Salvador, a se a udoud a ta er a tekoi, a soad a ta er a tekoi. Me ng ngar er ngii a ikel uldasu me a ongtir a rechad el soad el mengedmokl, ng di mo iorkur a udoud el uase ng sebeched el kudmokl a lechub e ng diak. Ng di ki mla chedecheduch er ngii kemam a rechad er a Olbiil er a Kelulau, me a meeting er kemam a re governors me a re speakers, el uase a kot el priority er kid a make sure a unemployment a diak el bo le klou er a chelsel a beluu er a Belau. Me a national government, me a state government, a mo er a ikel kurbab el sebeched el make sure e ng ngar er ngii a udoud el oltekau a salary me a employment er a rechad er a Belau. Me ng diak el bo luchul e bo el uase ng diak a urerek omouror er a national me a state government. Chelechang e kede ngar er a state government, tirke el chad er a Belau el ngar er a ureor er a, I mean, kede ngar er a private, me tirke el chad er a Belau el oureor er a private, tirke kid a kmal dengeltengat el ngar er ngii tia el program er a beluu er a Merikel el mlo sebeched el mengedecheduch er tir, e te include er kid el mo eligible a FAS state, Freely Associated States, Belau, Marshall, FSM. Sel tokubets el deleuill er kid er a Merikel a mo uchul e ng ngar er ngii a ngeso el kuk me ruebet er a beluu er a Belau el mei er a rechad er a Belau. Sei a soad el meketeklii. Me a mo er a private sector. But ng kired el uchei er a bo de eligible el mo er aika el ngeso, e ng ngar er ngii a information el lotobed a kabelment er kid el mo uaseng te kmal telang, ng ua ngera ududir, ng mle ua ngera urerir, e ng mo sebechel a kabelment er a Merikel el oldars a ngeso el mei. Sei kid el ureor a kuk bla domekngerachel er a obis er a Sepin Ulengchong me a rechedal er a WIOA, e dirrek el ngar er ngii a reteruich el sensei el tilobed er a Education Department el olengeseu er tir el fill a form er a rechad er a private. Me ng soak el mo olengit er a Sepin, me ng kuk update er kid a progress er sei kid el ureor. Mesulang e President, e ungil tutau el mo er kemiu a rechad er a media, me a rokui el orrenges er tia el cheldecheduch er chelecha el tutau. Minister Sadang, aika el mla mo merek el press release, e ng melsaod er tia el program, le ki chedecheduch kemam me tir. E a tutau e ng uai a blak ngai a kora telkib el ungil chais, el uase oi, kede mera el kmal eligible er a PUA, a Pandemic Unemployment Assistance, me a FPUC, a Family Pandemic Unemployment Compensation. Aikei a tulngeso el mla mo sebechel a Belau el melai, e ng di ng dirkak dengai. Ng dirk ngar er ngii a babier el ruoll, me kemam a dirk bo el train er kemam el uase ng mekerang a ki mo ngetmokl er tia el ngeso. E me kuiak tia el media e kbeketeklii el mo er a beluu el uasei tirke el chad el sebechir el melai er tia el ngeso a tirke el chad el mlo diak loureor, le ng tia el rakt a uchul me ng mlo close a Belau el diak a retourist el mei, me ng diak a udoud el mo er tir, tirke el ngar er a tourism related el industries, me a dirrek el mo er tirke el self-employed el chad, a rurumakit, me a rechad er a omenged. Tirkei a sebechir el mei, e ki ngosuterir, ng telkib el kemanget a process le tia udoud er a Merikel, me ng ngar er ngii a llechul a Merikel el ki mo oltirakl, e melai a betok el required el babier. Me chelecha el taem e ng tirke kid el sensei me a re counselors er a education a mle er a se er a kot el ureor me a rengelekam a orient er tir, e te bai di ngar er a ikel respective el offices er tir, e melai a information er a private sector. E kirel end er chelecha el week e te kuk kmal mei, e aki odektak a ikel ki kuk bla mekedmokl a rengelekam. E aki di melai a ngklir a rechad, me a ikel required documents er chelecha el taem. E ng di ng dirkak a bo lulterekokl el uasei, kmal mo sebechel a udoud el mei er oingerang e aki mo disburse. Ng dirk kemanget me ng. E tia el program a kmal di mo er a rechad er a Belau, e ikel bla ledu president, me a rechad er a Freely Associated States, me a US citizens. Ng diak el, tirke el foreign workers a diak el eligible er a tia kid el ngeso. E a figures a dirkak el bo lulterekokl el uasei ng telang, ng di ng ngar er ngii a specific el llach el mo er a Belau, el uasei ng mekerang a omo calculate er sel udoud el kirel mo er ngii a weekly unemployment compensation el mo er a rechad er a Belau me tirke kid el other eligible el chad el mo melai er ngii er a chelsel a ta el Sunday. E dirrek el tia el llach a bla lesign er ngii er se er a January a President Trump, e sebechel el retroactive a llach a kmo el uaisei er sei kid el February el mei, ng di ng dirrek el di mo er sel agreement er a between er a Belau me a Merikel el uasei a Belau a mle sign er tia el agreement er oingerang, me ng oingerang e tia el udoud a mo kirel mo taut. Ng di ikei kid a lsekum ng ngar er ngii a bai questions er kemiu e ng sebechek el melasem el answer. Tutau e Sepin, e question er ngak a uasei ikei kid el two type of assistance, sel FPUC me sel imong. Aikei ng sebechel a di mo chimo el chad el mo melai ikel teblo el assistance, a lechub ng mo bill el ngar er ngii a teletelel. Te ngar er ngii a ruk, ng apply el mo er a imong, e sel imong a apply el mo er a bebil. Ng ngar er a, what's the difference? A kuk tirk kora klemedengei er kemam er a tekoi er a ngebard el mla mei, a uasei ngii el teblong. E ng di sel kmal mo, ikel kmal mo detail, a dirk ki bo mngar er a training er a next week. Lobengterir a rechad er a Merikel e tir a mo subedemam el uasei ng mekerang a mo mei er tia el udoud el ua ngera teletelel. If I heard you right, then te mo receive er tia el weekly, e? Ng uaisei. Okay. El ko uasei a formula a bla lenguu el meskemiu. Me ak di tell uasei ng sebechem el ko di mesir a ko di number el ngar er a general ballpark el uasei ng kmal tela er a weekly a bo lolai er ngii a chimo el chad. Ng diak el sal soak el dulii a ochur e kambes el kmo el dulii, e ng me ngeso e ng olengesonges, me ng kora diak el soad el raise a hopes er a rechad er a beluu e until e ki kmal mei ikel exact el figures me a bai klou a ultutelel er a taem el lorael el mei a rechad el me register. Me sel lebetengel a udoud el already ng kldmokl a babilngir me ng de mereched a de disperse er tia el udoud. A domes e kambes e ng ngar er ngii a mla mo er a social media e mera petition el mesaod a amount el uasei bo lsebechel a chad el mla elolem el dart me a mo thousand me a some of the elements er a ikel petition el ngar er a media, no doubt came from tia ika kid el tia kid el ngeso, tokubets el ngeso er a Merikel. Di, again, kede caution er a rechad el uase kid a diak de citizen er a Merikel, kede eligible el kuk ngar er ngii a telkelel sei kid el eligibility er kid. Me aki dirrek el kerekikl el uase a le dedak e Sepin, kemiu me a minister, el oureor el kitiit a ikel komakai el amount, el uchei er a mo ouchais a rechad el uase kom mo, tia mo ngeso er a Merikel bo mo olab a ududir ngar er a telang le, you know, a rechad a kot el sensitive a uldesuir er chelechang, te mo start el omechur a bngir er a eanged, a eabed, e ng daob e ng ngesonges me a lechub e ng kmal ungil a lengelakl er sel lulemdasu er ngii. Di, I think the responsible thing a uase, a le bo lsebechel a government el sign er sel final agreement el obengkel a government er a Merikel el uase me ng kmal mo telang a individual benefit, me a lechub e ng family benefit, me a lechub e ng ikel bek el teletelel a ngeso, e douchais kuk er a media. Di for now, e let, please don't get the people's hope el kuk kmal mo too high, e ng daob el diak el happen, me a lechub e ng klou el ngesonges, e sei kid a diak el soad el rullii. Me a ikel petition er chelechang el merael er a media, yes, aki welcome a kmal ungil el uldasu me a ngerang. Di don't think el uase ng automatic me a lechub e ng just because e ng petition e ng kede di mo kongei a ikel rokui. We can look at it, a udoud me a soad a kakngodech el tekoi. Mister Ulengchong, ungil tutau, a di kerik a uase ke mle mention el uase ng ngar er ngii a ikel requirements, I'm sure ng locha betok me ng diak el sebechem el di kmo er tia er chelechang, ng di a lsekum a, for example, a lsekum a chad er a makit. E a lak a leuid a lsekum di chad er a makit e ng diak lou business license, tirka el kuk di oumakit el mo er a ikal. Me ng ngera el information a lousbech el olab el kong, if you can just give me one or two requirements. Me a ungil kirel e ng betok el mechas er a makit a mla mei. Kemam a kuk regular program er kemam e ng ngar er ngii a ikel mo kede ngar er ngii a self attestation er a chad. E sei a bo loruul er ngii, e ng di ng kirel mo notarize, me ng mo official document el uase ng kmal telang a, e a lsekum ng ngar er ngii a receipt er a mla mo merek el buil er a December, el me a kuk recent el receipt er tir me ng kora ngar er ngii a sebeched el compare, e please el ngar el mei, e a kot el klou el ultutelel a documentation. Le lsekum ng ngar er ngii a kldmokl el documents er a chad, e ng beot er kemam a mo ngosuir a chad. Aki understand ng diak el rokui el chad a sebechir el verify income er tir, especially tirka kid el self-employed el chad. Ng di lsekum ng uai a chad er a ngar er a chei, a lsekum te mlo olterachel el derir er a ikal mlo merek el buil er a uchei er a close er tia el beluu, el ngar er ngii a receipt, I'm sure ngar er ngii a receipt er a ikel kombalii el ulemechar, el ngar el mei. Me a ikel kuk tirke el ulelterar a recently, el ngar el mei me lsebechel ngar er ngii a babier el kim ultuil er ngii, el bo lebeot a doltobed a ngeso el mo er tir. Me for example, ng locha sebechir el mei er a lsekum te olterau a maketengir el mo er a ikal stoang, ng locha sebechir el me a copy er a ua check me a lechub e ng ngar er a ngklel a ikel stoang el. Ng uaisei. A question, a second question following up er sei a Minister Sadang, me ng tia el, a ikel ngeso el kuk mo olab el olsiseb er tia el uldasu el mo llach, ng dirrek el ngar er ngii a mo supplement er tia kid el fund er a WIOA or ng Saul e, le me di er a question e di kede uase a tirke el chad er a Belau el dirrek el oureor er a ikel kombalii el mla cut a hours er tir, me ng kirir el dirrek el sebechir el mo er tia el WIOA, e dirrek el mo eligible me ng bai ikel bla lolekoi a President el uase ng a udoud a limited, me ng a ngeso a di sebechel el mo er a ikel, me since a tia el ikel a WIOA a ousbech er a statistics er a government, e ng kede oumera el uase a ikel sel mo tobed el mo er tir a enough el sustain er a kuk klengar er a tirke kid el chad me ng diak a mo tobed. Me ng di mo er a ua ikel bla dolekoi el uase tiang a di mo supplement a ikel business el already ng affected, e a first el priority er a el mo er a ikel business, e ng kirir el hire tirke kid el chederir el mong el in order to access er sei kid el udoud. A lsekum, along the road, a lsekum kede mo a mo omes er a needs el mo supplement er ngii, e ngar er ngii a udoud el bla sebeched el identify, e kede kuk mo address aike kid el needs er a tia kid. Ng di domdasu a tekoi er chelechang a se ng bo lsebeched el as much as possible e de extend a ngeso el mo er a rokui el chad er aike el dolab, e a lsekum e mo er ngii a excess er ngii kung, e bo domes a supplement er a ngesngesel a tia kid el program er a WIOA. Sel point el bebil er a taem e kede obes el meketeklii a uase tia ngeso el because e ng diak mo oureor. Ng diak el ngeso el mo uchul e ke nguu e ke di continue el oureor. Me ng se tang a ongerung a kmal ungil sel point el uase ng self-employed. Ng te betok a rechad el diak el employee er a techang. Me a kid me a re fishermen. Tirke kid a chimam a deng diak el file. Tirke kid er chelechang a kmal sebechel er tia el obis er a Uasepin, me a lechub e ng di el chad el ngosuir me lengai aike kid el necessary documents, le te eligible. Especially om chad er Belau, e ng kmal sebechem el bla el ngii a ungil uchul a kerrekerngem, e mei, me ak dirrek el oeak tia el techall e uase Sepin a sebeched el dirrek el ask er a ngii di el chad el kora sebechel el olengeseu, me lengesuir ngii kid el chad el fill aika el form, me a ngera el lengesuir el mo uchul e sel lemei er a obis el olab. Me I think anybody can, sebechel a kuk let's help your neighbor or somebody in your community el mei aike kid el required information bo luchul ngka el chad el kldmokl el mei. Now, a klou el point er chelechang a se tirke el chad el ngar er a, diak el chad er Belau, chad er a ngodech el beluu el oureor er aika el private sector. Can we help them? Yes. Ng sebeched el help er tir el oeak a tax break, me aike el defer a payment er a SS, me a rua a PUC, me a rua insurance, aike el chimam a deng expense er a kombalii el kirel harau udoud. Aike kid a kuk sebechel a government el for the time being e ngosuir a kombalii el pay aike kid, me ng mo er ngii a bebil er a udoud el medechel el uldasu a se mngai el retain er a employee er kau. Se tang. Chelechang e ng dirrek el ngar er ngii a cheldecheduch, ng diak el soak el uase ng mla mo tekoi le ng ousbech a llach. Ng di ki mengedecheduch er a rechad er a sel committee, e ng sebechel dirrek el mo domes aika el eou er a ildisel a udoud el sebechel a government el mei el mei, e ng di kede extend a loan me a lechub e ng conditional grants el mo er a business el mo uchul e ng sebechel help el maintain a employment er tirka kid el chad er a ngodech el beluu. Again, ng diak dorous a udoud el mo er a individual foreign laborer er a beluu er a Belau, le se diak el ngar er a contract me a diak el sebechel tekoi. But we can help the employer, especially ikel small business establishments, el ngosuir er a ikel mo uchul e ng sebechel retain some kind of compensation el mo er a chad. Maybe not 100%, but at least some form of compensation el mo uchul e ng sebechel cheral a kellel ngka el chad, cheral a siungel a delengcheklel. While we're all riding out the storm. Sei a klou a ultutelel. Ng di ng kmal bleketakl tia el program er a Merikel e Kambes a only for US citizens, me a citizens er a FAS. Me ng diak el sebeched el omoureor el mo er a siobai er a chad er a Belau, e me a chad er a ngodech el beluu, e merael el mo er a obis er a Seping el mo fill a unemployment benefits. Even though ng siobai er a chad er a Belau. No, it's not, it cannot be done. Me ng, I think by Friday, ng locha mo telkib el bleketakl a uase ng ngera ikel bla el kengei a committee, e te osiseb er a chelsel sel proposed legislation el mo uchul e ng sebeched el kuk ngosuir a non-citizen employee er a chelsel a beluu er a Belau. Aisei, Minister. Minister Sadang, just for the benefit of the thousands of foreign workers in Palau, if you can clarify also if they have concerns, does the government have a helpline who they can, you know, discuss it with some concerns? It will be through the employers, and also the health insurance is tied to the Social Security. What kind of help can they ask or expect from the government, especially in the time of pandemic when the health insurance is gonna be tied to, like, testings, hospitalization? Thank you, Bernadette. The financial assistance as we recommended to the committee is to allow the loan programs to employers so that they can maintain their employees, with the condition that if they continue to maintain their employees, they will subject to 50% as a subsidy from the government. Secondly, also, we have also recommended to have social security health insurance not to be deducted from their paychecks and get claimed through national government. There will be separate appropriations to address that. And then the last is that if it's still not enough, then they can apply through a subsidy of PPUC, their power, water and power. Through, there will be a program available for that as well, for the foreigners. But they have to coordinate with their employer because we deal with employer, not individual employees. Yeah, if I can make it very clear as far as the policy is concerned, when it comes to the health of the nation, there is no non-citizen or citizen thing. Everybody is the concern of the government to make sure that not one single coronavirus is inflicted to anyone in Palau or coming to Palau. So that's, health is going to be applied accessibly and also practiced on everybody. When it comes to the health of the economy, the main priority is for us to make sure that everybody continues to get some means of livelihood. And that's why employment is a must. We don't want people sleeping on the streets or no place to stay only because the business has closed. So we want to maintain that level. We are not in the business of making sure the company make a profit. I think we all recognize that these are tough times for anybody to make a profit at this point. But if you are employing a non-citizen, you also have a responsibility to make sure that that person has meals, his health is taken care of. Because after all, you cannot send them back to their country. There's no flights going out of Palau. And in their own country, they will not allow any flights to come in. So we're in a situation where we really have to employ the Palauan culture of looking out for each other, whether you're a citizen or a non-citizen. And that's the community spirit, that's the tradition spirit. So the government will do whatever we can to subsidize, to supplement whatever help the private companies can do to help their own employees. They have a contractual obligations to help their employees. That's very clear in the contract. But because they're operating business in Palau, it's also the duty of the government to extend whatever help we can. Again, it's a question of money. If the OEK tomorrow authorized 100 million to Minister of Sadang, we'll pay the business their full salary of employees. Make no mistake about that. But we don't have 100 million. We only have so much to keep the national government going, the state government going, make up the shortage of revenue, you know, keep the services of the hospital going, the health, education, and law enforcement. So at some point, we have to be realistic and help where help can really get to the people. The other point I want to make is the last thing we want to do is make a policy and put it in the law, and then we don't have the money to do it. So I know it's a critical time. There's so many solutions out there. Everybody wants to go around and deliver the checks, but nobody wants to go and get the money somewhere, you know. Already, SEPIN has received the volunteer workers who will go around the neighborhood to deliver the checks once it's printed. But there are going to be many volunteers on that. But first we do the paperwork. First we get the money and then we do the delivery. That's the point. Okay. Sulang, Mister President, e tia el ker a mo er a Miss Ulengchongel. Kuluuchais er a se tirke el self-employed, e tirke el meruul a Olbiil el chad a kot el di olterau me a kid er tir me a tourist me a dertalang, ng diak a kmal ungil record er tir. Ng ngar er ngii a notary public el ngar er a obis er kau el sebechir el eko te ngosuterir el remuul a documents er a ua ikal mla mo merek el rak me te mo eligible er tia el. Kmal mesaul er a ungil ker e Sado, e ng diak a notary public er a obis er kemam. Me ng aki dirk kora mo merek er kemam el uasei ng locha ngar er ngii a one er a notary public el sebecham el hire er ngii el temporary el mei er a obis e olengeseu er kemam el notarize. Me a le mla er ngii a soad el send er a rechad el mo er a kort, ng di tia el kort a close. Diak, kmal ungil question me ng a government a mo provide er kemiu a free el notary public. Somiu a 5 or 10, te kong di. At least el ngar er ngii a notary public me lak el kuk expense. I see. So we'll get that this afternoon. Okay. Mo er ngii a notary public. Sulang, Mister President, a dirk el chimo er a question el mo er a Miss Ulengchongel, te ngar er ngii a rechad er Belau el US citizens e ke mla affected er tia el Belau. Te eligible el kong e te apply osisiu el taem e sebechir el directly kom send a application er tir me a Merikel, me te ngar tia qualify as a US citizen. Me a ungil question e Sado, e tilechang a dirrek el kmal ngar er a ikel frequently asked questions er tia kid el llach. Merikel a mla meketekl el uasei a lsekum ke chad er a Merikel e ng di ng diak mpay tax er a Merikel er chelecha el taem, e ng diak molangeso er tiang e molangeso er a Merikel. Ng kirem el ngar tia el beluu, e melangeso el ikel ngar er a Merikel el mei. Me ak ngar sei kid el formula el lebeskid a Merikel. Me ng diak el sebechir el ngar tiang el because te chad er a Merikel e te melangeso er a Merikel. Diak el sebechel. Sulang, Miss Ulengchongel, ng ngar er ngii a ikel two program el molekoi el kirel a unemployment me a family assistance. A ikel mo er a family assistance a domes e chimo el family eligible el mo er a 2000. One el family a each el ngalek a $500. E ikel unemployment a ngar er a 600 er a weekly. Omomes e ng kede mo ruebet er sei me a lechub e ng kid el FAS me ng diak deruebet er sel level er a Merikel. Aike ngar er a request er Belau el mong. Me ng, again, we need to get that final approval. E diak el kekerei el ngeso me a uchul me ng diak el soad el kora mesaod a hypothetical answers at this time, but you'll be the first to know, a rechad er a media, sel lsekum ng mermang a tia el ngeso. Yeah, again, please understand el uasei, everything a bla de ask, a final approval a ngar er a Merikel determine er sel final formula. E, of course, e sel ouchais a Seping, e ng ngerchelel el ouchais el uasei kemiu el rokui el mle apply, tia kid a omola er ngii. Ng kora bleketakl. Chelechang e ng too early, too early. A good news e Salvador, a uasei kede eligible. E me a sebechel el ulsiseb er tia el bleketakl. Sulang, Mister President, e a mo er a Minister Sadang el kirel a duration er tia kid el assistance el bo mroleng el mo er a private sector. Tia ng di bo moltaut er ngii a se aika el mle 6 months. E kirel se kom kuk, kede kuk osiik a ngodech el ngeso el mo er ngii. Sulang, Salvador, e a tia el 6 months a di dullai er ngii el kora omes el se ng locha sebeched el by September 30, October e ngii a economy a mla pick up. Di lsekum ng melemolem el mo er sei, ng sebeched el kuk otobedii a llach el kuk di, me aki mo rolel a language er ngii el uaseng 6 months, e ng di le Minister of Finance a ngar er ngii a klisichel el extend er a benefit a lsekum ng omes er ngii el uaseng diak loureor. And then if you recall a statement er a minister, a uchul me kede melai er sel klou el loan, e a House a lak, within 60 million a. Aike kid a kot e kede nguu a udoud el nguu el mei el loia er a omsengelel a government, me a lechub e ng savings account er a government. E merekong e a Olbiil er a Kelulau a mo mengedmokl er sel bingel me a lechub e ng otebedellel tia kid el udoud. El, especially a lsekum a chengelakl er a September 30, e kede continue el ngar, e kede mla soiseb er a beches el budget year, me ng kuk, at least e ng ngar er ngii a udoud el medechel el sebechel a Olbiil er a Kelulau el lmuut el kuk extend aika el benefits me a lechub e ng continue. Di for now, e ng kom bring a minister, we have 25 million of our own resource el bla de secure. 10 million a menga er sel reserve account er a Olbiil, a beluu er a Belau, el chimam a deng ngar er ngii a surplus er kid. Me aike kid el mle surplus a de ngilai el save el oeak er sel reserve account called for by law. E ngar er ngii sel 15 million el kuk disaster emergency fund, el dirrek el dulii a llach e secure er ngii er a ADB, me ng medechel el omech a typhoon me a tsunami me a storm. Ng di kid el taem el mla soiseb er a pandemic, me ng a minister a mlo sebechel el meluches el mo er a ADB, el uase ng include er a disaster a definition er a health el mo olsiseb er a chelsel sei. So right away, kede oba 25 million er chelecha el available el mereched el umer aike el ngelsengesel tia el budget el ng mlo shortfall a revenue er kid. Ng di for the long run, e sei kid sel 60 million el uchul me kede melasem el uase authorize er a president me a minister me lechudechulii tia el udoud el mei. E sei kid a lebeng mo klou a rengud el uase a lengelakl er a 6 months me ng dirk ngar er ngii a udoud el sebechel. And then a olengil a udoud e Salvador er chelechang a 0.6%, not even 1%. Me ng kmal make sense a Belau me aika el beluu er a beluulechad el developing nations a de take advantage er tia el opportunity e bai dousbech er tia el techall. Mr. President, you mentioned about riding out the storm. With Palau's resources, with the reserves, with the help it's getting from international donors, how long can we ride out the storm? And also with all these trying times, adults talking about pandemic, how there are our children, students, the young ones, how do you want to talk to them about explaining what's happening right now? That's the $5 million question. If you know the answer, please share with us how long the storm will last. I would like to pay some money to any doctor, local doctor who knows. There was a Yapese doctor who can say there will be no rain tomorrow, but even him failed once. Yeah. But that's a different story. I think you heard from Minister Sadang already say that this is likely going to go into the next fiscal year, so that we shouldn't just focus on riding out the storm for this year, but really riding out the storm to get into next year. And as you know, closing a business is very easy. It's reopening the business that's a hard and expensive process. So we have to take those things into consideration. 6 months from now, even if you say we open the border, there's no COVID cases in Palau, tourists come, I'm telling you, they're not gonna fill up the plane and come. Only a few will start to trickle in because their own economy, their own livelihood is suffering right now. People are not traveling because they're scared, and people are not traveling because they are unemployed. They don't have the livelihood. Their economy is bad. So it's not something that we just say Palau controls every factor of recovery. No, we're only a piece of the puzzle. Even if we do well and do not have a COVID case, it doesn't mean that Guam is going to have a tourist rebound tomorrow and therefore they'll spill over to Palau. You know, it's not like that. We're tied to the world situation. So, yes, I like to have it happen soon, but I wish somebody can tell me exactly when. Sir, the second question about the kids, what would you tell the children? Oh. Wash the hand? So the new normalcy, no, this is serious. The new normal for us and the next generation is that I think we will be better prepared to do the preventive things, the hygiene. I am now seeing my own children, grandchildren, reminding me, "Wash your hands, Papa." You know, or they go outside and come in and somebody would say, "Hey, wash your hand before you." So I think you heard Doctor Roberts says other flus are now also being at a minimum level because people are practicing better hygiene. The other new norm that I see is that people are going to be reluctant to go to a crowd or a funeral if they feel that they are sick. Because people will be aware, why are you sick and coughing and coming to the funeral and you're gonna transmit that to us? To me, that's the new normal. People will be aware to cover their face, cover their nose, and be more aware of the preventive measures. And that's a good thing. Social distancing, I don't know, I won't speak for outside or inside the house, but the social distancing is really opposite of our culture. We're very close-knit. We like to eat together and call each other over for lunch or dinner. So that may take a little bit getting used to, but I can see the personal hygiene is going to be the new norm. Sulang, Mister President, e te kuk di bo ongit el mo er a Misulong bo lsebechir el ouchais a ngklel tirke el sensei el mla mo er a obis er tir e help el fill a form a rechad bo lodengei me a sebechir el direct el mo. Kmal otebedii a kerim e a Minister ngikei a bai sebechel el meskau a ngklir, le ng diak el ngak a milsterir, te staff er ngak a milengedecheduch er tir me ng. Ak di medengei el uasei ng ngar er ngii a retedei el councillors. Me tirke el tedei a diak, bai kirel a Minister. Ng ungil question me de bo de ngar a list er tir, e dirrek el debesterir a rechad er a media me sebechir el announce, especially a lsekum te take calls, ng bai sebechir el di call er tir a ikel area el ngar er tir, e le fill a information. Pero ki mo, ng sebecham el kom ngar er ngii a website er kemam, me ak bong e kdu er a rengelekam el ngar er a ngklir, me a contact numbers er tir el bai llach er a website, me a re employers el bo ltuu el mo er a website el ngai. Di ungil a debo er aika el tool. So the two last business er a chelecha el tutau, e a mo sign er a Executive Order 4-39. E tiang a mo authorize er kemiu el chad er a media payment er a overtime me a temporary hazardous work differential el mo er tirke el frontline personnel er a ureor er tia el COVID virus. As you know, by law, e ng te di rebulis a ngar er ngii sel ua el permanent hazardous requirements er tir. Ng di llach a ngar er ngii a temporary hazardous payment. Soak el emphasize er a temporary le ng ke mo uduud er a hazardous le kau el involve er a ureor er chelecha el taem el ngar er a frontline er a hazardous. This means anybody, even me a bus driver, ua ngike el buik er chelecha el mo oltak er tirke el okiak sel leker er a airport el mo er a quarantine area, he should be eligible for, le ngar er a frontline. Di ng diak bo molai er ngii el permanently, e diak di kuk di mdengchokl er a obis er kau e molai er ngii el uase ngak a ngar er a hazardous. So it's going to apply el mo er a actual hours worked, me a situation, me a demand er a urerem, e ng di kede medengelii a risk er a mo er a rebek el chad, me ng it's only right el de trigger tia kid el benefit me bo el help er a rechad el. So this is gonna cost Palau a lot of money, by the way. But it has to be done, le risk is high for, kede mereng a sulir tirka el chad el kirel. Me ng ak sign er tiang, e ng ngar er ngii a, hopefully ng mo diak di el call er a Minister Sadang a betok el chad er a government el uase tiang. E tia retroact el mo er sel taem er a ikel sera de declare health, 23. So I think it's a good thing el kuk Belau a mo sebechel el kutmeklii. Sel mo ulebongel, e me kulengit er a Siluai, me a Siuai, e ko me ngak a telkib el ngodech a COVID a pronunciation er ngak er chelecha el. Siuai. Me le beskid a kedeb el soldel tia a mo Presidential Proclamation number 20-280. Kede mera el kora chelebangel a kuk tekoi er a, ika ng di dirrek el ngar er ngii a bebil er a klou a ultutelel el kired el kauklatk er ngii el ngeltengeted e ngerecheled e urered. Please, okay. Mister. Me a ungil tutau e President me a kmal mesaul er tia el techall, me a rokui el chad er a media el ngar tiang, me a rokui el chad er a beluu el orrenges er tia el program. E ak ngar tiang el omtechei er sel RTA committee, E kmal di mo mereng a sulem e President el kirel tia kid el Presidential Proclamation 20-280. El elii a rechad er a committee a mlo er a radio talk show. E ua blo loisii tia kid el ureor er a Earth Day. E mle mention er tia kid el proclamation e kau tia er chelechang el ulemekedong er kemam el mei el kirel tia el bo msign er ngii el proclamation. Me a climate theme er chelecha el year, e President, el ngii a dirrek el theme er a around the world, a se climate action, community solutions to protect our nest of life. Tia el climate action, tia kid a global theme, e tia el theme a kmal mo rutii sei kid el ngii a urungulem el kirel a uase kede mekerang e sobecheklii tia el ukel a klengar er kid a rechad er a Belau. Me tia el committee e President a kmal di ouchais er a media er chelecha el taem el uase kede mera el ngar er a chelsel tia el COVID-19 pandemic, el crisis. Ng di ng dirrek el sebeched el kuk remuul a bebil er a ureor el kirel a osebecheklel tia el ukel a klengar er kid, le lak e ng dirrek el sebeched el kuk create er a crisis er a beluulechad el okiu a inactivity er kid el diak de oureor el kirel a climate, protection of our climate. So, ng di mle sei kid e President, a kora di mle somam el mei er chelecha el tutau, e mereng a sulem el kirel tia kid el mo proclamation er kau el mo declare April 17 el mo April 23, el ngii a mo National Earth Week er a beluu er a Belau. Di bo highlight er a one er a main kora point er a chelsel tia el proclamation a uasei, unless every country in the world steps up and steps up with urgency and ambition, we are consigning the current and future generations to a dangerous future. El ng okiu tia kid el tekoi e President el uasei ng kired a rebek el chad el remuul a ikel ngii a kired el mengedmokl el kirel a climate change, e a Belau a mo dirrek el mo rullii a ngerchelel el mo remuul a ikel activity el mo mengeluolu er tia kid el theme, e ng omuchel er tia kid el proclamation er kau mo sign er ngii er chelecha el sils. Kede medengei el uasei kede ngar er a chelsel tia el pandemic e President, me ng betok er a ikel activity el bla el plan a committee a mo diak el sebeched el mengedmokl el until later time. Di kmal mereng a sulel a Minister Soalablai, ngka kid el ngar tiang, a Ministry of Education a mo obengkemam e President e aki mo meruul a betok el digital activities. Sel Earth Day er a April 22 el ngii a Wednesday, in 2 weeks from now, a mo digital. Me aki mla oureor el obengterir el uasei bo lsebechel a student er sei kid el sils el bo loruul a activity el ngii a sobecheklii a environment, me a lechub e ngii a action el bo lerellii el mo protect er a climate. El ng ua siasing er ngii el post er ngii, me a lechub el share er ngii er a ministry, el forward er ngii el mei er a committee me bo lsebechir el recognize aike kid. And at the end of that activity, e bo lsebechemam el dirrek el mo map el uasei ng kmal ker el beluu a mle betok a activity el riruul, ngera el skuul, e bo lsebechel dirrek el mo ngar er ngii a reward el mo er tirke el students. So that's gonna be happening on April 22. We're gonna make Earth Day er a April 22 digital. Just like everything else, e kede diak de stop a activities. Di kede melasem se kede mekerang e sebeched el encourage aika kid el urerir a rengalek er a skuul el mengeluolu er a environment er kid, e selbechakl me ng kuk diak el bo luchul e te mo kora mo expose el doltirakl a ikel recommendations er a rechad er a Ministry of Health. Me aki dirrek e President el ngar er ngii a essay contest er chelecha el merael er a rengalek er a skuul, aki mle announce er ngii er a last week el mo er a Ministry of Education el uasei bo lsebechir a rengalek er a skuul el meluches a essay el kirel tia el theme, e dirrek bo lsebechir el kora meruul er a picture diary, el dirrek el kora arts, ikel meruul a artworks er tir el kora mo smodii tia el theme in a art form, e bo lsebechir el dirrek el submit el mei me bo de judge, e de recognize er tirke el students. Me ng kmal di mle soal a Ministry of Education el per tiang e di kuchais er a bo lsebechir tia el media, kuchais er a rechad er a beluu, especially parents, el uasei a rengelekiu a mo ekong e bo mesaod el kirel tia kid el aika kid el activities el ngii a bo loruul el mo kirel aika el contest me a dirrek el sorir el mo part, el mo meruul aika el activity el mo olkirel tia el Earth Day er sei kid el April 22, me a lechub e ng during er tia kid el week er a 17 to 22, me ki olengit me a lekong e mong mesuterir, e a lsekum ng mo ngar er ngii a question er tir e ng sebechir el call er a obis er kid er a EQPB, me a lechub e ng obis er kid er a Palau Conservation Society, el ngii a environmental agencies el ngii a part er tia el committee. Okay. Sulang e, Siual e, dirrek el oureng a sulel a Minister Umiich Sengebau er a Natural Resource. Dirrek el ngar er ngii a ngerechelir el kirel tia el Earth Day, a rechad er a education, of course. In fact, kemiu el chad er a media, ngar er ngii a bebil er a kora suggestion el mla tuobed er aika el meeting er kid, el kmo se kele ungil de telkib el ongchengchii a urerel a EQPB. Me lsal mo mereched, ng di bai, ak bai metiklii el uase kele bai ungil de make sure e ng kede melisiich a urerel a tekoi er a osebecheklel a lukel a klengar. Le a development a lechetid me a lsoad me ng di merael mei. Ng di ng bai ta el de make a mistake e de temellii tia el uchul me a rechad a mei, e ng mo diak a remei er a uriul. Me a siungel a delengcheklir a rengeleked a mo diak. Earlier a Bernadette a uleker el uase, what are we doing for the next generation? Ng ungil question. Me ng osebecheklel a lukel a klengar a our biggest contribution el mo er a next el generation. Me ak dirrek el meleng a sulel a Olbiil er a Kelulau, le ng kede melemolem el protect a kemedukl me a maml. E aikang a tang soad el mengang, ng di a value er a chimo el maml me a chimo el kemedukl a millions of dollars over the long, long life er ngka el maml me ngka el kemedukl. E aikei kid a klebekelel a bebil er a taem e kede melebodeb er a olbedabel. Di kede oureng el uase a ta er a taem e ng a population er ngii a mo healthy enough el kuk sebeched el open e kuk di control a omeliul. Recently, as you know, e ng Olbiil er a Kelulau a dirrek el mle pass er sel llach el mo diak a export er a, me a otebedellel a marine resource el ngikel er a chelsel a chelmoll. Me ng dirrek el controversial, ng ngar er ngii a rurrenges er kid er a ikrel Belau el uase, me dang mo diak omer a Guam a lsekum ng diak a blebeliu el mei. Or Saipan. Ng di kede dirrek el, I'm sure, e ng kired el understand el uase ng ngera contribution er kid el mo er a rengelekir a rengeleked er a ta er a taem. A bil meklou e ng sebechir el dirk mo er a el di tada e ng mangikel. Dirk sebechel a omenged er Belau el support a siukang er kid me a siungel a delengchekled. Le ng kede mla dulii e Salvador, a klungiolel a Belau a uchul me ng diak a poverty er ngii me a ngerang, a klengerenger, ng dirk ngar er ngii a chad a di sebechel el mo nguu a chedimel free. Me a lechub e ng medengelii a ta er ngii el meduch el chad er a, e ngii kid a mo nguu sel kall el mei. E a ta er a taem di bo dultuil er a klisichel a udoud el omechar a ngikel er a stoang, e sei kid e kede mocha chebuul a rebetok er kid me a. So, yes, I'm sorry, ng kired el mei er Belau e ormii a keremlal me a um me a ikel, ng di it's something el scientifically driven. Dimlak el choice er a Minister Umiich me a lechub el chad er a Olbiil er a Kelulau. Science a uase omoltobed er a 250,000 pounds el ngikel er Belau every year, e a ta er a taem e ng mla mo diak a ngikel er Belau el moltobed. Me ng we have to be mindful and realistic el mo er a science. Me ng bai invite er a rebebil er kid el ngar er a ikrel Belau, me te mo mektekudeb el mei er Belau. E kede family reunion, e kemiu e Salvador el meduch el ngar er a, a kuk mo, me a teblo er a masech, me a teblo er a masech, ng blai el mei, me kemam el kuk meduch el melitakii, me meluch a oruer, meluch a ibuchel, a mo sebecham el mo. Di ta el Umiich a sebechel el omekar a old age el mo, me aika el ngikel er a chol el mei, me. Okay, diak, me a dang di keikid, ng mla se ng di keikid a mlo sebeched el share. Kom kmal mesaul a rechad er a media, e let's continue. Ak omdasu a klukuk e ng mo sebeched el remenges a ikel kuk official results er a ikal mle kot el COVID test er chelecha el sils, e. Okay. A da rubak el mekngeltengat er kid el rokui, kom kmal mesaul. Sulang, Mister President, e ki mo orrenges a suliu el mlo sebechiu el orrenges er tia el press conference er chelecha el tutau. Kom kmal mesulang.